ס'האלט מיר דף ז עמוד א', איתמר, תודה ששחטו לשם תודת חברו. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, מאן דחודש'ליכע sponsor רבי עקיבא קעזעלניק לעילוי נשמת זיין באבע, מרת פייגא בת רבי ישראל חיים עליו השלום. כ'וויל באדאנקען רבי יוסל באטניק פאר מיר צושטעלן פארשידענע טריפות אזוי from under the counter, נישט over the counter נאר under the counter, האט אהערגעשטעלט א feel much better, אייבערשטער זאל העלפן נאך אביסל אינגאנצן. געוואלדיג. so די גמרא גייט צוריק גיין רעדן וועגן קרבנות וואס מ'האט גע'שחט'ן לשם אנדערע קרבנות. so לאמיר קלאר מאכן, דאס איז זיכער אז שינוי קודש איז א זאך that we don't want to happen. אויב ס'איז געשען גייט מען עס מקריב זיין האבן מיר געלערנט, אבער ס'גייט נישט מכפר זיין. וואס איז שינוי קודש? מ'האט געטשעינדזשט די נאמען פון די קרבן פון א תודה צו א עולה, we change the flavor of the קרבן. די status פון די קרבן. now, די פשוט'ע משל פון שינוי קודש איז, האסט גע'שחט'ן א בהמה וואס מ'האט געטשוזט פאר א תודה, און מ'האט עס גע'שחט'ן לשם עולה. די פשוט'ע משל פון שינוי בעלים איז, האסט א תודה וואס באלאנגט פאר ראובן, האסט גע'שחט'ן מיט די מחשבה שמעון זאל האבן א כפרה. די שאלה יעצט גייט זיין אביסל דקות'דיג, something somewhat in between. ס'איז נישטא קיין כוונה ווער ס'זאל האבן א כפרה פון די קרבן תודה, ממילא איז נישט נוגע צו די סוגיא פון שינוי בעלים, נאר וואס דען? ער האט עקסטשעינדזשד די נאמען פון די קרבן, נישט די flavor פון די קרבן פון תודה צו עולה, נאר ער לאזט עס איבער אלץ א תודה, אבער פאר א תודה פון שמעון, it's very דקות'דיג, ס'האט מיך גענומען א לאנגע צייט till I got somewhat a feeling to it. די מחלוקת גייט זיין אויב די נאמען פון די בעל הבית איז א חלק פון די נאמען פון די קרבן, let's picture פארשידענע ביזנעסעס וואס די ביזנעס הייסט נאך די נאמען פון די בעל הבית, זאל זיין בייגעלס bakery אדער for the best משל וואס קען נאר זיין, פולגערס אינשורענס, שארפס דזשודעיקע, כ'ווייס, שווארץ shoes, יא, די sour pickle, sour איז די ערשטע נאמען, ניין? פלאם sour pickle, יא, so ממילא. so אויב מ'האט געטשעינדזשט די נאמען פון די בעל הבית כאילו דו האסט געטשעינדזשט די גאנצע נאמען פון די קרבן, איז עס included אין under שינוי קודש, אויב אזוי האט די בעל הבית נישט יוצא געווען ס'איז נישט עולה לשם חובה, אדער איז עס נישט קיין חלק פון די נאמען פון די קרבן, למעשה האסטו ווייטער אינזין געהאט אלס א קרבן תודה, היות ס'איז נישט שינוי קודש איז עס אינגאנצן א כשר'ע קרבן, און ממילא עט די בעל הבית אפילו האבן יוצא געווען זיין חוב כאילו everything was done perfect. so דער דקות'דיגע זאך איז, מ'האט אינזין געהאט דא א אנדערע בעל הבית, די זעלבע קרבן א אנדערע נאמען. so איתמר האבן מיר געלערנט, תודה ששחטה לשם תודת חברו, ראובן'ס תודה האט מען גע'שחט'ן מיט די כוונה פאר די תודה פון שמעון. רבה אמר כשרה, און ממילא האט ראובן יוצא געווען זיין חוב, ווייל אזא סארט מחשבה הייסט נישט קיין שינוי קודש, so you're good. רב חסדא אמר פסולה, ראובן האט נישט יוצא געווען זיין חוב ווייל אזא סארט מחשבה איז considered שינוי קודש, און די גמרא elaborates און איז מסביר. רבה אמר כשרה ווייל תודה לשם תודה נשחטה, למעשה מ'האט עס גע'שחט'ן אלס א קרבן תודה, ס'נישטא קיין חילוק צווישן דער קרבן צו יענער קרבן, ס'נישטא קיין שינוי קודש. רב חסדא אמר פסולה, לשם שלמים דידיה בעינן, ס'דארף זיין דיין שלמים, דער פסוק זאגט, זבח תודת שלמיו, זיין תודה, אויב האסט גע'שחט'ן פאר א צווייטע מענטש איז אזוי ווי דו שעכטסט א קרבן from a different flavor, it's gonna be considered שינוי קודש. אמר רבה, מנא אמינא לה, וויאזוי ווייס איך מיין מקור צו מיין הלכה אז ס'איז כשר? דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, שטייט אין פסוק ובשר זבח תודת שלמיו ביום הקריבו זבחו וגומר, so מ'רעדט דא פון א תודה and we categorize it as if it's a שלמים, תודת שלמיו, ס'איז אזא סארט שלמים, דאס איז די מקור, אונז האבן געשמועסט אז א תודה איז considered a flavor of שלמים. so אבא חנן אמר משום רבי אלעזר, בא ללמד, דער פסוק קומט אונז לאזן הערן אז תודה ששחטו לשם שלמים כשרה, אויב האסטו אינזין געהאט בשעת'ן שעכטן די תודה, איך האב אינזין פאר א שלמים, גייט עס זיין א גוטע קרבן די בעל הבית האט יוצא געווען שלמים שנשחטו לשם תודה פסולין, פארקערט אויב מ'האט גענומען א שלמים און עס געשחטן פאר א תודה איז עס פסול. האט ראביי קראוטה געוואלט פרעגן די מה הפרש בין זה לזה פארוואס זאל זיין א חילוק? וואס איז א חילוק צווישן די צוויי? ס'איז די זעלבע ווערטער נאר א different סדר? איז זייער פשוט, ווייל תודה קרויה שלמים, אונז זעהן מיר דא אין די פסוק אז תודה איז part of the family of שלמים, ואין שלמים קרויין תודה, די פסוק זאגט תודת שלמיו, ער רעכנט די תודה אלס א סארט, א מדריגה, א flavor of א שלמים, ממילא אויב האסטו גע'שחט'ן א תודה לשם שלמים, you didn't change it from the original name, אויב אזוי הייסט עס נישט קיין שינוי קודש. מה שאין כן א שלמים זעהן מיר נישט קיין שום פלאץ זאל ווערן אנגערופן א תודה, so דער וואס שעכט א שלמים לשם תודה, you change the name און ממילא איז שינוי קודש. אזוי ווי מ'האט געשמועסט דעמאלס די חילוק צווישן איינער וואס נעמט א עפל און מאכט א בורא פרי האדמה, די מעשה די עפל וואקסט פון די בוים, but it's still פון די אדמה האסטו יוצא געווען, מה שאין כן עס נעמען א cucumber און מאכן א ווייץ האסטו נישט יוצא געווען ווייל ס'וואקסט נישט אויף א בוים, so ס'קען זיין די זעלבע ווערטער נאר א different סדר האסטו נישט יוצא געווען. סתם similar idea, סתם א two אידן וואס debating, נאר עס איז געווען א פרומע איד, און יענע guy איז secular Jew, secular Jew says, you know I'm also I'm not Jewish American, he says yeah you're Jewish American, I'm an American Jew. זייער גוט. איך בין א איד, I'm an American. די Jewish American. כ'רעד דאך וועגן ברכות. רעדט וועגן הלכות ברכות. רעדסט וועגן א ברכה אחרונה? כ'מיין אזוי, בדיעבד האט מען יוצא געווען שהכל איז אויך אלץ ווייל על כולם ועל כולם שומע שהכל האט מען יוצא געווען. okay, יעצט גייט רבא ברענגען רבה ברענגען א ראיה פון א ברייתא. ווען די ברייתא כאפט אן א דוגמא פון א קרבן וואס איז פסול, וואס מ'האט גע'שחט'ן לשם תודה, האט ער אנגעכאפט שלמים לשם תודה פסולה. א שלמים, you changed it to a תודה, פאר דעם איז עס פסול. איז משמע, הא תודה, האסט גענומען א תודה, but לשם תודה פאר א צווייטע תודה, די שינוי דא איז סאך א קלענערע חילוק ווי פון א שלמים צו א תודה, כשרה, רגע, איך כאפ אן די משל וואס איז נישט גוט, האב איך גענומען שלמים לשם תודה, איז משמע ביי א תודה לשם תודה וואלט געווען כשר, so מאי לאו, לכאורה רעדט מען וועגן די חבריי, מ'האט צוגעגרייט א קרבן פאר ראובן'ס תודה, דערווייל האט מען עס געשחט'ן פאר שמעון'ס תודה, לכאורה פון די ברייתא קומט אויס אז ס'איז כשר, ווייל טאמער וואלט איך אנכאפן א חידוש, עפעס וואס איז פסול, וואלט איך געקענט זאגן האסט גע change ט פון איינס צום צווייטן איז שוין פסול. זאגט די גמרא לא, ס'איז נישט קיין ראיה, פון די ברייתא וויל זאגן אז א תודה וואס מ'האט געשחט'ן לשם א צווייטע תודה, די וואס זאגן אז ס'איז כשר מיינט עס נישט לשם תודת חברו, נאר מ'רעדט וועגן דער זעלבער מענטש, די דיי, פון דעם מענטש אליינס, למשל, איינער וואס איז אנטלאפן פון jail via a river. so איז יעצט חייב א שלמים אלס צוויי separate, א תודה אלס צוויי separate זאכן, איינס פאר אנטלויפן פון jail און איינס פאר אדורכגיין די וואסער, so פאר אים שטייט אז ס'איז כשר, but once you involve another social security number נאך א living creature גייסטו נישט יוצא זיין. פרעגט רבי גייט אויסקומען אבער פון דעם, אבל די חברה, דו זאגסט יעצט לויט ווי אזוי אונז שמועסן מיר דא, דו שעכסט א תודה לשם דיין חבר'ס תודה, מאי וואס ווילסטו זאגן די דין? פסילה, לויט רב חסדא גייט אויסקומען אז ס'איז פסול. אויב אזוי, אדתנא, אנשטאטס רבי אליעזר זאל לערנען די ברייתא, שלמים לשם תודה פסילה, די ערשטע משל וואס קענסט אנכאפן וואס טויג נישט, האסט גענומען א שלמים לשם תודה איז עס פסול. ליתני קענסטו לערנען סאך א גרעסערע חידוש, תודה לשם תודה, even though ס'איז ביידע קרבן תודות, אבער היות ס'איז פאר די חבר האסטו נישט יוצא געווען, און ממילא וועט אויסקומען וכל שכן שלמים לשם תודה איז זיכער פסול, ווייל דא איז עס צוויי אנדערע flavors, מה דאך א תודה פון ראובן, פאר א תודה פון שמעון האסטו נישט יוצא געווען, איז זיכער ווען דו change סט פון א שלמים צו א תודה האסטו זיכער נישט יוצא געווען, but די פאקט איז די תנא האט נישט אזוי געלערנט, ער האט געלערנט די קלענערע חידוש, זעה איך פון דעם אז דווקא א שלמים לשם תודה איז פסול, אבער א תודה פון ראובן אויף שמעון עט זיין כשר אזוי ווי איך רבה האט געלערנט. ענטפערט די גמרא, באמת האט דער תנא געקענט זאגן טאקע, ער פסל'ט טאקע א שוחט לשם חברו, א תודה לשם חברו, אזוי ווי רב חסדא האט געלערנט, ס'איז פסול. איי פארוואס האסטו אנגעכאפט די קלענערע חידוש? שלמים לשם תודה דידיה איצטריכא ליה, די תנא האט געוואלט לערנען בפירוש די דין אז א שלמים, זיין שלמים, ראובן'ס שלמים, האסט גע'שחט'ן לשם תודה פון ראובן, איז עס פסול, אפילו ס'איז פאר די זעלבע מענטש, און דאס איז שוין א גרויסע חידוש. פארוואס האט מען דאס געדארפט מפרש זיין, even though לכאורה איז עס א פשוט'ע פאל פון שינוי קודש, ווייל סלקא דעתך אמינא איך וואלט געוואלט מיינען מדתורה קריאה תודה קריאה שלמים, מ'זעט למעשה א תודה איז a form of a שלמים, אויב אזוי maybe it works both ways, שלמים נמי קריין תודה און ס'זאל ארבעטן ביידע וועגן, וכי שחט להו לשם תודה ליכשרו, האסט גע'שחט'ן לשם א שלמים לשם תודה זאל עס זיין כשר ווייל למעשה פארקערט וואלט געארבעט, קא משמע לן לאזט מיך די ברייתא זעהן עס איז נישט ריכטיג, די change פון שלמים צו תודה איז considered א שינוי קודש, און בכל אופן האט די ברייתא אונז געדארפט לערנען די דין אז שלמים לשם תודה איז פסול, האסטו נישט קיין ראיה פון דעם וואס די ברייתא האט אנגעכאפט דווקא די דין אז א תודה לשם תודת חברו גייט די ברייתא זאגן ס'איז כשר, קומט אויס די ראיה פון רבה איז suspended איך האב נישט קיין ראיה, לאמיר עס צוזאמנעמען, א תודה פון ראובן פאר א שלמים פון ראובן, סך הכל האסט גע change ט די נאמען פון די קרבן פון א תודה צו א שלמים גייט זיין כשר. number two, א שלמים פון ראובן פאר א תודה פון ראובן גייט זיין פסול. פארוואס? ווייל ס'איז שינוי קודש. number three, א תודה פון ראובן וואס מ'האט מקדיש געווען ווייל ער איז ארויסגעגאנגען פון jail און ער האט געשחט'ן פאר א תודה ווייל ער איז אדורכגעשווימען די ים איז כשר ווייל די שם קרבן און די שם בעלים didn't change, so ס'איז נאר אנדערע slightly different but nothing changed גייט עס זיין כשר. Number four, א תודה פון ראובן וואס מ'האט שוין געטשעינדזשט פאר שמעון, א תודה פון שמעון, דא גייט זיין די מחלוקת פון רבה און רב חסדא. מען רעדט וועגן א קרבן תודה, רבי שלום שוואדראן פלעגט נאכזאגן פון זיינע רעבעס, מען זעט א אינטערסאנטע זאך ביי שמונה עשרה, אלע ברכות ביי שמונה עשרה איז די בעל תפילה מוציא די גאנצע קהל, די only exception to the rule איז איין ברכה, איין ברכה קען די בעל תפילה נישט מוציא זיין, וועלכע ברכה? די ברכה פון מודים, לויבן די אייבערשטער דארף מען אליינס, מען קען נישט בענקען אויף א צווייטן, מען דארף אליינס אליינס לויבן, איינער האט מיר געזאגט, עוזר דלים איז ראשי תיבות, וועם העלפט די אייבערשטער צו? פשוט פשט מיינט עס, לערן מיינט דף יומי מיט לוי, דאס איז פשוט פשט, אבער עוזר דלים, אבער אנדערע זאגן דאנק און לויב יעדע מינוט, די אייבערשטער העלפט דיר וואס איז full of thanks, ער לויבט און דאנק א יעדע מינוט, דלים, לויב און דאנק יעדע מינוט, דעם העלפט די אייבערשטער. דער רבי שי יעקב, די סקולענער רבי, די לעצטע סקולענער רבי וואס איז נפטר געווארן, האט געבעטן מ'זאל שרייבן זייער א פשוט'ע זאך אויף זיין מצבה, ער האט געשריבן, I'm quoting, מ'קען טשעקן, יעדער קען עס זען, ציוו שלא לכתוב תארים, האט געהייסן מ'זאל נישט שרייבן קיין שערים, רק את זה, השתדל לכוון בתפילה ובפרט בברכת מודים, א פלא פון א זאך, ער האט אריינגעארבעט ביי א דאווענען, בפרט בברכת מודים, ער האט עס געפונען פאר וויכטיג צו שרייבן, זעט אז די חלק פון דאנקען איז נישט קיין just א extra credit, ס'איז א יסוד אין די לעבן פון א ערליכע איד. דאס ידיד ר' אלישיב האט געהאט א serious heart operation, ער איז שוין געווען 109 יאר אלט, א גרויסע עסקן פון מאנסי, זלמן זילבער האט געברענגט א דאקטער, די דאקטער גייסט, כ'האב עס נאכגעקוקט, דעניעל קלעיר פון פון קליוולענד קליניק, ער האט אים געברענגט פון פון קליוולענד, האט אים געברענגט קיין ארץ ישראל, ער האט אפערירט אויף ר' אלישיב, א טאג שפעטער האט ר' אלישיב געבעטן אז מ'זאל אים אויסלערנען ווי אזוי מ'זאגט תודה אויף ענגליש, האט מען אים געפרעגט פארוואס, האט ער געזאגט דאנקען דארף מען אליינס דאנקען, ער וויל אליינס באדאנקען די דאקטער, מ'קען נישט אליינס, מ'גייט בעטן פאר א גוט יאר, קודם דארף מען געדענקען, רבי אביגדור מילער פלעגט זאגן פאר דו גייסט בעטן פאר א גוט יאר געדענק צו דאנקען פאר די פריערדיגע יאר פאר אלע טובות וואס דער אייבערשטער האט געטון, מ'גייט אריין אין די הייליגע טעג, מיין איך ס'נישטא קיין גרעסערע הכנה וואס קען זיין, דאנק און לויב, ס'איז אזויפיל צו דאנקען יעדע מינוט וואס איז געווען, יעדע מינוט וואס איז, יעדע מינוט וואס גייט זיין. אמר רבא, האט רבא געזאגט, עס גייט דא האבן multiple הלכות פון רבא, חטאת ששחטו לשם חטאת, איינער האט געשחטן א קרבן חטאת, אבער לאמיר זאגן ער איז געווען מחיוב סיי א קרבן פאר חלב און סיי א קרבן פאר עסן בלוט, ער האט צוגעגרייט די קרבן לשם אכילת חלב, און by mistake האט עס מקריב געווען לשם אכילת דם, איז די הלכה כשרה ס'איז כשר, די בעל הבית scored א point, ער האט געברענגט א גוטע qualified קרבן חטאת. טאמער האט עס אבער געטשעינדזשט לשם עולה, ער האט עס מייחד געווען פאר א חטאת, ער האט עס געברענגט פאר א עולה פסולה איז עס פסול אינגאנצן אזוי ווי מ'האט געלערנט אין די משנה, א חטאת וואס מ'האט געברענגט פאר א קרבן וואס מ'האט געברענגט פאר איין עבירה פאר א חטאת, איז האט ער א עולה נישט אינזין געהאט איז האסט געטשעינדזשט האט מען נישט יוצא געווען די מצוה. ווייל מאי טעמא וואס איז א חילוק צווישן די צוויי ביי חטאת צו חטאת האסטו געזאגט האט מען יוצא געווען חטאת לעולה האסטו געזאגט האט מען נישט יוצא געווען ווייל די מקור אז א חטאת דארף זיין טאמער האסט געשחטן פאר א צווייטע קרבן איז פסול די פסוק זאגט ושחט אותה לחטאת אמר רחמנא דרש'נט מען ס'כשר דווקא לשם החטאת נישט האבן עס געשחט'ן פאר א צווייטע קרבן, ווייל והרי חטאת למעשה ביי די ערשטע פאל פון די חלב צו די דם, לשם חטאת נשחטה, האסט למעשה געשחט'ן פאר א קרבן חטאת, איז א חטאת, ס'איז געווען א חטאת, איז עס כשר. מה שאין כן ביי די צווייטע פאל, לשם עולה, ס'איז נישט געווען א קרבן חטאת, האסט אינזין געהאט לשם עולה, פסולה איז פסול, האסט נישט אינזין געהאט לשם חטאת. ואמר רבא. די thinking אז דו מאכסט פון א חטאת א עולה, באשעפער האט באקומען אסאך מער, מיט דעם האט מען עס צוגענומען פון די כהן, ער זאגט דא א געדאנק פארוואס א חטאת צו א עולה איז א חסרון, די עולה בעצם גייט די גאנצע זאך אויפן מזבח, כלפי די אייבערשטער לכאורה האסטו געגעבן מער פאר די אייבערשטער פון א עולה, אבער היות ס'באלאנגט צו די כהן שוין, דער כהן דארף באקומען זיין חלק פון די חטאת, דו גייסט און נעמסט צו פון אים, יאסי we're advocating for you, דער כהן, Mister כהן, so היות מ'האט אוועקגענומען פון דער כהן פאר דעם האט מען נישט יוצא געווען. ואמר רבא, נאך, דארף נישט קיין דעת רבא. ואמר רבא, נאך האט רבא געזאגט נאך א הלכה, חטאת ששחטו, מ'גייט צוריק גיין צו שינוי בעלים, חטאת ששחטו, ממי שמחויב חטאת, מ'האט געשחטן א חטאת לשם, מ'האט געשחטן פאר חטאת, אבער בשעת מעשה האט מען אינזין געהאט מ'גייט שפריצן די בלוט פאר שמעון, שמעון איז אויך חייב א חטאת, מ'האט אינזין ער גייט שפריצן די בלוט פאר שמעון'ס חטאת, די הלכה פסולה, ווייל א חטאת מ'האט געשחטן מיט א שינוי בעלים איז פסול. אבער אויב האט מען עס געשחט'ן על מי שמחויב עולה, פאר א צווייטער וואס איז שולדיג א צווייטע קרבן עולה, נישט קיין חיוב חטאת, יענער האט נישט קיין חיוב חטאת, האט אינזין לוי, לוי האט זיך אונטערגענומען צו ברענגען א עולה, איז די הלכה כשרה איז עס כשר. מאי טעמא, וואס איז א חילוק? פארוואס זאל זיין א חילוק אויב ס'איז פאר א חטאת צו א חטאת צו א חטאת צו א עולה? פארוואס איז די מקור אז שינוי בעלים ביי א חטאת איז פסול? ווייל ס'שטייט ביי די קרבן חטאת וכיפר עליו האט מען געדרשנט עליו אויף די בעל הקרבן אליינס ולא על חברו, דו האסט אצינד א חבר טויג עס נישט. און פון דא לערנט מען ארויס חברו דומיא דידיה, דאס איז במחויב כפרה כמותו, דער חבר דארף זיין אזוי ווי דיר, that's a problem, אויב ער איז שולדיג א חטאת און דו ביסט שולדיג א חטאת איז עס א פראבלעם, מה שאין כן ביי די עולה איז עס נישט די זעלבע זאך, אין other words, מען רעדט דא ווען שינוי בעלים האט גע'שחט'ן די קרבן לשם חטאת אזוי ווי ס'דארף צו זיין, דער חלק האט ער נאך געטון ריכטיג, נאר אנשטאט אינזין צו האבן צו ראובן וואס דארף האבן א כפרה, ער איז דער בעל הבית פון די קרבן, האט אינזין געהאט פאר שמעון וואס איז נישט דער בעל הבית. זאגט רבא, ס'ווענדט זיך what's the status, why איז שמעון now אין די בית המקדש? אויב איז ער אויך געווען חייב א חטאת, איז די פסוק פון די קרבן זאגט דאס איז considered שינוי בעלים, ס'איז פסול. אבער אויב שמעון איז חייב א עולה, איז איז די דין פון שינוי בעלים נישט חל אויף שמעון אז ס'זאל הייסן שינוי בעלים, ווייל ס'איז א אנדערע סארט קרבן, אויב אזוי איז די קרבן כשר. נאר ס'איז אפילו דא א שמועס אין די ראשונים אויב ראובן האט יוצא געווען זיין חוב אדער נישט, איז ראובן now done אדער נישט? אקעי די רמב ם האלט יא, whatever, okay. ואמר רבא, נאך א הלכה פון ראובן, חטאת ששחטו על מי שאינו מחויב כלום, ראובן ברענגט עס פאר א חטאת, דער כהן שחט עס לשם שמעון, he has zero credit on his score negative, כולו אינגאנצן, ער האט א clean slate, ער האט נישט קיין שום חיוב פון א קרבן יעצט, אבער ער האט אינזין געהאט פאר שמעון, סתם אזוי פארוואס? איך ווייס שמעון איז זיין מחותן. שאין לך אדם ב איז די הלכה די קרבן איז פסילה פארוואס? שאין לך אדם בישראל שאינו מחויב עשה. למעשה יעדע מענטש ווי נישט ווי מען כאפט אפילו נישט מען איז עובר אויף פארשידענע עשה'ס צו די שש מצוות תמידיות איך ווייס נישט אויב that would be a good משל אבער just to make it easier ער האט עובר געווען אויף אזא עשה now even though מען קען נישט ברענגען קיין קרבן חטאת לכתחילה צו פארגעבן אויף א עשה די קרבן איז מער צוגעפאסט פאר א עולה אבער okay. יעצט ואמר רבא, רבא האט געזאגט כ'וועל דיך ווייזן אז חטאת מכפרת על חייבי עשה, even though it's not די official קרבן, but בדיעבד it's included. so איינער וואס איז חייב חטאת ווייל ער האט געגעסן חלב, חוץ פון דעם איז אויך דא א ביטול עשה, לאמיר זאגן ער איז געזעצן א ער איז געשלאפן יעדן טאג אין בעט ביז צען אזייגער און האט מבטל געווען מצוות עשה three hundred sixty five days a year, so האט מבטל געווען א עשה three hundred sixty five, so ער איז טאקע חייב א חטאת, אבער אויך ער האט מבטל געווען א עשה, so לכאורה דארף די קרבן חטאת פארגעבן די עשה מקל וחומר, פארוואס? אויב די חטאת איז so powerful אז ער קען פארגעבן על חייבי כריתות די הארבע עבירות, מכפרת על חייבי עשה וואס איז סאך lighter, לא כל שכן אז די חטאת גייט פארגעבן, און היות א חטאת קען פארגעבן אפילו אויף ביטול עשה, דער וואס האט מבטל געווען די עשה האט נישט געברענגט אזא קרבן איז considered מחיוב א קרבן כמותו אפילו לגבי די קרבן חטאת, אויב אזוי יעדע ישראל usually has some of them וואס ער איז מחיוב, ער איז זיכער מחיוב פארשידענע קרבן עשה'ס, so אויב דו גייסט שעכטן א חטאת צו שפריצן די בלוט פאר דער וואס איז ער האט נישט קיין שום חיוב, איז considered שינוי בעלים וואס פסל'ט די חטאת ווייל ער איז somewhat included אין דער קרבן, קומט אויס איינער וואס איז מחיוב אויף א עשה איז כאילו ער איז included אין די חיוב חטאת, כאילו דער וואס מאכט א אדמה אויף א פרי, און ממילא האט ער יוצא געווען, און ממילא גייט אויסקומען א פסול, ווייל ס'איז דא שינוי בעלים, so אויב האסט געשחט'ן פאר זיין נאמען איז עס considered שינוי בעלים און ס'איז פסול. דערמאנט זיך די famous מעשה, מ'זאגט אז איינער איז געקומען צו א רב זאגן אז ער האט מורא צו גיין יום כיפור און דאווענען ווייל ער האט גארנישט געזינדיגט א גאנץ יאר, ס'וועט זיין א ברכה לבטלה האט א פראבלעם, זאגט ער אים דער שכן גייט דא ארויס אינדרויסן, גיי אהין און גיי קלאפן צאם די ביינער, וועסטו קענען זאגן סלח לנו כשיהיה חזון איש. האט ארויסגעקומען א ריטם מיט א שטעקן מיט א שטיין יוצא זיין אלע שיטות, ער האט אים צוזאמגעהאקט די ביינער און ער גייט אראפ, ער איז שוין גרייט צו גיין צו יום כיפור, ער האט געמאכט די ריכטיגע הכנה, צו זיין מזל שרייט ארויס די פרוי פון די מאן, דו ווייסט גארנישט וואסערע מצוה דו האסט געטון, אפילו דאס האט ער נישט זוכה געווען, ס'איז אים נישט געלונגען. זאגט די גמרא, למימרא דבת מינה היא, גייסטו מיר זאגן אז א כפרה אויף מבטל מצוות עשה איז considered flavor אויף חטאת און ס'איז included אין די קרבן חטאת? ואמר רבא, רבא האט געזאגט, חטאת ששחטו על מי שמחויב חטאת, פסולה. אויב האט מען געשחט'ן א קרבן צו שפריצן די בלוט פאר א צווייטע וואס איז מחויב א חטאת איז די קרבן פסול. טאמער איז עס געווען אבער פאר איינער על מי שמחויב עולה, כשרה גייט עס זיין כשר. ווייל א מענטש וואס ברענגט א עולה, פארגעבט א עולה אויף אלע עשה'ס וואס ער האט נישט מקיים געווען. מיט דעם אלעם זאגט רבא, אז איינער שעכט א חטאת מיטן חשבון צו שפריצן די בלוט פאר איינער וואס איז חייב א עולה, ווערט די חטאת נישט פסול. דער פאקט אז איך זעה אז ער ווערט נישט פסול זעה איך אז די אלטע כפרה אויף ביטול עשה איז not included אין די חטאת, ווייל אויב ס'וואלט געווען included דאמאלס וואלט עס געווען אזוי ווי איינער וואס איז מחיוב א כפרה וואס די קרבן וואלט געדארפט זיין פסול. אויב אזוי וויאזוי קען רבא אליינס זאגן די חטאת איז מכפר אויף חייבי עשה און מכח דעם גייט ער זאגן אז איינער שעכט א חטאת שפריצט די בלוט אויף איינער וואס איז נישט מחיוב גארנישט איז די חטאת פסול ווייל ער האט זיכער אינזין געהאט עשה וואס איז מחיוב כפרה כמותו. ז' עמוד ב'. אויף דעם ענטפערט די גמרא די זעלבע תירוץ ווי נעכטן, מקוה לא מכפרה, ס'טוט נישט קיין קביעות'דיגע full fledged כפרה אויף דעם וואס האט מבטל געווען א עשה, אבער מקיפיא מכפר, somewhat די lighter version, די floating version, ער hovers אין די לופט, אויף אזויפיל האט ער יא אויפגעטון, ממילא ווילאנג די מענטש איז נישט מחיוב צו ברענגען א עולה, די מצוות עשה וואס ער האט מבטל געווען איז considered included אין די כפרה פון א חטאת, ווייל אויב ער וואלט געברענגט א חטאת וועגן א עבירה פון א לאו וועגן געסן חלב, וואלט די עשה אויך געווארן somewhat מכופר, די first version, די שוואכע version, אויב אזוי דעם שעכטן חטאת מכפר צו זיין אויף אזא מענטש איז כאילו האט מכפר געווען אויף א עבירה וואס איז applicable צו אים, applicable to him, און די חטאת גייט זיין פסול. מה שאין כן א מענטש וואס איז מחיוב צו ברענגען א עולה, די עולה גייט זיין א כפרה קביעה אויף די מצוות עשה וואס ער האט מבטל געווען, אויב אזוי איז נישט שייך צו די כפרה פון די חטאת וואס קען נישט מכפר זיין on a steady hundred percent clean slate, אזוי ווי א tattoo, אן א tattoo איז עס אינגאנצן clean, א tattoo אפילו מען נעמט עס אראפ מיט laser ס'בלייבט נאך א פלעק, ס'איז אראפגענומען, קען זיין א חציצה העט עס אפשר נישט זיין אדער א lighter חציצה but something is still there, ממילא די חיובי עשה זענען שוין נישט considered אזוי ווי א בית מין פון די כפרה פון א חטאת, און היות ס'האט נישט קיין שום שייכות מיט די קרבן חטאת קען נישט חל זיין אויף דעם די חטאת פון א צווייטע מענטש וואס מ'שעכט פאר אים אז it's not considered מיט דעם מיט שינוי בעלים. so just to מסביר זיין לסבר את האוזן מענין לענין מעניינא דיומא מעניינא דליבא מעניינא די throat, לאמיר זאגן א מענטש האט א strep throat און האט strep און די דאקטער גייט אים געבן Amoxil, amoxicillin, יא די פשוטע medication, נאר אויב האט ער אויכעט on the side א שושנתא, א רויז, גייט די דאקטער אים געבן Keflex, א שטערקערע medication. אויב ער גייט האבן ביידע, מן הסתם גייט Keflex care נעמען פון ביידע, סיי פון די strep, סיי פון די פון די רויז, ווייל ס'איז סאך שטערקער. שוין, אבער אויף די strep אליינס גייט מען נישט נעמען קיין Keflex, it's a little overkill, ס'פעלט נישט אויס צו גיין אזוי nuclear. נאר אויב האט ער ביידע מחלות און ער נעמט נאר Keflex, און איינער גייט אים פרעגן, וואס האט מסדר געווען די strep? גייט ענטפערן Keflex. פארוואס? ווייל ער האט נאר איין medication. אבער אויב ער האט ביידע, ער נעמט ביידע medication גייט ער נישט זאגן אז די strep האט Keflex care גענומען, ער גייט זאגן די Amoxil האט care גענומען פון די strep. די זעלבע זאך דא, אויב ער האט א חיוב פון עטליכע עשה'ס, ער האט נאך אלץ נישט צוגעזאגט קיין שום עולה, it's gonna be included אין די קרבן חטאת. ער גייט האבן א חטאת, it's gonna take care of that as well. so ס'הייסט בת מינה של חטאת, און א שינוי בעלים, אין אזא אופן גייט עס פסל'ען. מה שאין כן אויב ער האט שוין צוגעזאגט צו ברענגען א עולה, קומט אויס אלע עשה'ס are taken care of מיט די עולה, ס'האט נישט קיין שייכות מיט די חטאת. און דאס אויב האסטו עובר געווען א שינוי בעלים פאר אים, גייט עס נישט הייסן בת מינה פון די חטאת, עס וועט זיין כשר. כ'האף מ'האט פארשטאנען. anyway, ואמר רבא, דער וואס נישט קען עס אויסהערן נאכאמאל. די Keflex האסטו גוט פארשטאנען. וואס איז מיט די Amoxil? יאסי knows people in the pharmacy, he can help you out. ואמר רבא. ואמר רבא, נאך האט רבא געזאגט, עולה ששחטה שלא לשמה, ער קען נישט קומען צום ווארט, ער איז הייזעריג, עולה ששחטה שלא לשמה, ער האט געשחטן א קרבן עולה שלא לשמה, איז די הלכה, האסט געשחטן, step one פון די process שלא לשמה, טו נישט step two יעצט אויכעט שלא לשמה, אסור לזרוק דמים שלא לשמה, האסט טון איין עוולה, two wrongs don't make it right. so האסט טון איין עוולה, געשחטן שלא לשמה, טו נישט יעצט step two. נאר פארוואס נישט? צוויי מהלכים. איבעית אימא קרא, אויב ווילסט קען איך זאגן ס'איז א פסוק, איבעית אימא סברא, אויב ווילסט קען איך זאגן ס'איז א סברה. איבעית אימא קרא, אויב דו ווילסט מען זאגן ס'איז א פסוק, האבן מיר שוין געלערנט נעכטן מוצא שפתיך תשמור וגומר, ס'האבן געשמועסט, די פסוק זאגט מוצא שפתיך תשמור ועשית כאשר נדרת לה' אלקיך נדבה. לכאורה, ס'איז א נדבה? really? דאס איז א נדר, כאשר נדרת האסט דאך געמאכט א נדר, נאר וואס דען דרש'נט מען אזוי די פסוק, אויב אזוי ווי דו האסט געמאכט די נדר האסטו געטון, האסט מקיים געווען, האסט געברענגט די קרבן לשמו, איז עס א גוטע נדר, טאמער נישט, וועט עס זיין א נדבה. טאמער נישט, האסט נישט אינזין געהאט די ריכטיגע כוונה, וועט עס זיין א נדבה, און יעצט א נדבה מעגסטו נישט change ן שלא לשמה, אפילו עס איז א נדבה קענסטו נישט קאליע מאכן. so איבעית אימא סברא אויב ווילסטו עפעס זאגן ס'איז א סברא, משום דשני בה וכו' ווייל האסט געטון איין עוולה האסט גע'שחט'ן נישט ריכטיג זאל זיין מותר עובר צו זיין נאך א וועג, שפריצן די בלוט שלא לשמה, ניין, כדריש פירקא אזוי ווי מ'האט געלערנט אנהייב פרק, so האסט טון איין עוולה don't do another עוולה. נאך א נאך רבא מחשבה, נאך א הלכה פון רבא. ואמר רבא, עולה הבאה לאחר מיתה, א עולה וואס קומט נאכדעם וואס די בעל הבית איז געשטארבן, יעצט קומט די יורש, שחטו בשינוי קודש, ער האט עס געשחט'ן מיט א מחשבה פון שינוי קודש, הלכה פסולה, ס'איז פסול, ער האט נישט יוצא געווען און ער דארף ברענגען א צווייטע קרבן. טאמער אבער איז עס געווען מיט א מחשבה בשינוי בעלים, כשרה איז עס כשר און ער דארף נישט ברענגען קיין צווייטע קרבן, פארוואס? דאין בעלים לאחר מיתה, די אלטע בעל הבית דארף שוין נישט האבן קיין כפרה, אויב אזוי די פסול פון שינוי בעלים איז נישט שייך ביי די קרבן, it's not applicable. רב פנחס בריה דרב אמי אמר יש בעלים לאחר מיתה, יעצט איז די יורש די בעל הבית און די גמרא גייט שוין מסביר זיין די שיטה פון רב פנחס. אמר ליה רב אשי לרב פנחס בריה דרב אמי, דווקא קאמר מר יש בעלים לאחר מיתה, ווען די רב האט געזאגט אז ס'איז יא דא בעלים לאחר מיתה מיינט ער exactly ער וויל זיך דינגען מיט רבא און זאגן די יורש איז די owner for all laws for all rules applicable, איבעיא לאתויי עולה אחריתא ממילא since די זון האט נישט יוצא געווען דארף מען ברענגען א צווייטע ווייל למעשה איז געווען שינוי בעלים, או דילמא אדער קען זיין ס'מיינט נישט ממש אז ער איז בעל הבית אינגאנצן, נאר עס considered די בעל הבית דאי איכא כמה עשה גביה מכפרי, אויב האט ער פארשידענע עולות וואס פארשידענע reasons פארוואס ער געדארפט ברענגען א קרבן עולה, גייט מען עס מקריב זיין כאילו ס'וואלט נישט געווען קיין change, but אויב איז געווען שינוי בעלים גייט די בעל הבית נישט דארפן ברענגען א צווייטע קרבן ווייל למעשה די יורש האט נישט געמאכט די נדר פון די קרבן, אויב אזוי איז ער נישט fully responsible. אמר ליה ר' פנחס בריה דרב אמי געזאגט צו רב אשי ווען איך האב געזאגט אז ס'דא א בעלים לאחר מיתה דווקא קאמינא האב איך געמיינט exactly איך האב אינזין געהאט די יורש איז יעצט די בעלבאס פאר every rule פאר every חלק פון די הלכה against רבא לשיטתי אויב האט מען מקריב געווען א עולה בשינוי בעלים דארף די יורש יעצט ברענגען אינגאנצן א נייע קרבן ער איז די בעלבאס wasn't done right דארף מען ברענגען א צווייטע קרבן. ואמר רבא נאך זאגט רבא עולה דורון היא א קרבן עולה איז considered אזוי ווי א מתנה, די מענטש וואס האט געזינדיגט ברענגט פאר די אייבערשטער א מתנה, ער האט געהאט א כפרה, he is clean already, now he wants to be friends again, כביכול גייט ער ברענגען א מתנה, so די עולה קומט נישט אלס א כפרה פאר די חיוב עשה, נאר וואס דען, נאכדעם וואס ער האט שוין געהאט א כפרה דורך תשובה, יעצט גייט ער ברענגען די קרבן עולה אלס א מתנה. לאמיר זאגן, לאמיר imagine צוויי חברים האבן א fight, זיי זענען צוקריגט, שיקט ראובן א שליח זאל איבערבעטן שמעון, איינמאל שמעון האט מקבל געווען די כפרה, יעצט גייט ער ברענגען א מתנה, די מתנה איז really gonna clean up די garbage זייער זייער שטארק, ווען מען גייט איבערבעטן א קעניג ברענגט מען נישט גלייך א מתנה, קודם פארגלייכט מען זיך, קעניג לעבן, איך האב גארנישט געמיינט, איך גיי זיין וואויל, איך גיי טון בעסער, I'll be better in the future, ער האט accepted, יעצט גייט מען שוין ברענגען א מתנה. פרעגט די גמרא, היכי דמי, וויאזוי רעדט מען דא, וויאזוי איז די עולה דא פאר כפרה, וויאזוי זאגסטו די עולה גייט אויפטון? אי דליכא תשובה, אויב ס'רעדט זיך ער האט קיינמאל נישט תשובה געטון, העלפט נישט קיין קרבן, זובח זבח רשעים תועבה, ווילאנג די מענטש טוט נישט קיין תשובה איז ער considered א רשע און אזא סארט קרבן איז תועבה, ער גייט נישט האבן קיין כפרה, מ'קען נישט ברענגן קיין קרבן בשעת מ'איז א בעל עבירה. אי דאיכא תשובה אויב האט אויך תשובה געטון, והא תניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, עבר מצוות עשה ושב האט עובר געווען אויף א מצוות עשה און ער האט תשובה געטון, לא זז משם, רוקט ער זיך נישט אוועק פון דארטן עד שמוחלין לו ביז מ'גייט אים געבן א full כפרה right away, אויב אזוי וואס פעלט אויס די כפרה? אויב ער האט שוין די תשובה גלייך ווען ער האט תשובה געטון, האט שוין זיין תיקון, וואס פעלט אויס די קרבן? אלא שמע מינה זעסטו פון דעם אז וואס איז די דזשאב פון די קרבן עולה? דורון היא ס'א מתנה, נאכדעם וואס ער האט תשובה געטון און ער האט accepted זיין כפרה, די אייבערשטער האט accepted זיין כפרה, יעצט שיקט ער שוין א מתנה, לאמיר צוריק זיין גוטע פריינד. וואס וועט זיין היינטיגע צייטן, איינער איז עובר אויף א עשה, ער האט עובר געווען זמן קריאת שמע multiple times, וואס דארף ער יעצט טון? די ערשטע זאך וואס מען דארף טון, דארף מען טון תשובה על העבר, תשובה על העבר, איך גיי עס מער נישט טון, און קבלה על העתיד, I'm sorry וואס איך האב געטון, איך וויל זיין גוט פון יעצט און ווייטער וועל איך זיין בעסער, איך גיי טון עפעס special, ס'זאל נישט געשען נאכאמאל, איך וועל קויפן א נייע alarm clock, איך וועל געבן צדקה פאר צדקה וואס איך האב פיינט פון די ציונות organization, און that's gonna get you out of bed pretty quickly. מסתמא וואלט מען געדארפט זאגן די משנה פון א עולה לפני איזהו מקומן און עס יוצא זיין לכאורה מיט דעם. ס'איז אינטערסאנט, אין משנה ווי מ'לערנט אין איזהו מקומן שטייט חטאת פאר עולה. די סדר הדברים איז חטאת פאר עולה אזוי ווי מ'לערנט דא. קודם קומט די חטאת צו פארגעבן. איינמאל מ'האט שוין די כפרה, יעצט ברענגט מען א עולה אלס א מתנה פאר'ן קעניג. ווייל גראדע די מנהג אין צאנז איז צו ליינען פרשת קרבנות אין עשרת ימי תשובה, אדער שלש עשרה מידות, וועגן די ענין, אויב האט מען עובר געווען עפעס א עשה, עפעס א עבירה, זאל די קרבן וואס מען ליינט זאל זיין ונשלמה פרים שפתינו, זאל אויפ clean ען די mess וואס מען האט גורם געווען. געשטאנען ווייטער די משנה, כל הזבחים שנזבחו שלא לשמן כשרים, די exception to the rule איז חוץ מן הפסח והחטאת וכו'. אבער פסח און חטאת נישט נאר ס'איז א מצוה צו שעכטן לשמם, לשם די קרבן, לשם די בעל הבית, נאר אזוי ביי אלע אנדערע קרבנות, נאר חוץ פון דעם, טאמער האסטו געטון שלא לשמם איז די קרבן פסול. אויב האסט געשחט'ן א קרבן פסח לשם א צווייטע קרבן אדער לשם א צווייטע בעל הבית איז עס פסול מען טאר נישט שפריצן די בלוט ווייטער, גיי נישט ווייטער, stop in your tracks. ווייל חטאת און פסח זענען פסול ווען מען האט געשחט'ן שלא לשמם, דאס איז דווקא אויב עס איז געווען א negative מחשבה, א proactive מחשבה אין די negative route, לשם א צווייטע קרבן אדער לשם א צווייטע בעל הבית. אבער טאמער האסטו גארנישט אינזין געהאט, you went blank, האסט גארנישט, did it on auto pilot, איז עס כשר ווייל אונז האבן געלערנט סתמא איז לשמה, נאך מער חזל האבן מתקן געווען, האב גארנישט אינזין, זאלסט נישט טראכטן פון עפרון ווי מ'האט געשמועסט, האב גארנישט אינזין, just think blank, מיט דעם האסטו יוצא געווען די קרבן. now, even though אונז האבן געלערנט אויבן. אז אלע קרבנות לכתחילה דארף זיין לשמן, דארף אינזין האבן לשם מצוה, ביי פסח גייט עס נישט העלפן ווייל ס'איז נישט included אין די לשון פון די פסוק, די פסוק זאגט דארטן וזאת התורה לעולה למנחה ולחטאת לאשם ולמילואים ולזבח השלמים, פסח was not included in that list, so פסח מנלן, וויאזוי ווייסט מען אז די קרבן פסח דארף זיין לשמן, און טאמער נישט איז די קרבן פסול? דכתיב ווייל שטייט אין פסוק שמור את חודש האביב, היט דעם חודש האביב ועשית פסח, פון דעם לערנט מען ארויס שיהי' כל עשיותיו, אלע עשיות זאלן זיין לשם פסח, לשם די קרבן פסח, מען דארף אינזין האבן בשעת מעשה לשם די קרבן פסח, טאמער נישט האסטו נישט יוצא געווען. זאגט מען okay, אשכחן שינוי קודש, די פסוק זעסטו טאקע א מקור אז מען דארף אינזין האבן די קרבן פסח נישט לשם א צווייטע קרבן, אבער שינוי בעלים מנלן, וויאזוי ווייסט מען אז מען מוז זיין אינזין האבן דווקא פאר די בעל הבית אויכעט? דכתיב ווייל שטייט אין פסוק ואמרתם זבח פסח הוא, די ווארט זבח שטייט נאנט צו די ווארט פסח, שתהא זביחה לשם פסח, ווען די שעכטס זאלן זיין לשם די קרבן, ואם אינו ענין לשינוי קודש, ווייל דאס האב איך שוין ארויסגעלערנט פון א צווייטע פסוק ועשית פסח, דארפסט נישט לערנען נאכאמאל די זעלבע זאך, תנאי ענין לשינוי בעלים אז מ'קען נישט change ן די בעלי בתים מ'דארף אינזין האבן די ריכטיגע בעל הבית. זאגט די גמרא okay, אשכחה למצוה, איך זע אז לכתחילה דארף מען אינזין האבן די בעל הבית, לעכב מנלן, וויאזוי ווייס איך אז אויב דו האסט נישט אזוי געטון גייט עס מעכב זיין? אמר קרא שטייט אין פסוק וזבחת פסח לה' אלקיך וגומר, ווייל ביי די פסוק איז אויך משמע מען דארף שעכטן די קרבן לשם פסח, אבער איך דארף נישט האבן א פסוק פאר דעם, איך לערן שוין אויס פון די פריערדיגע פסוק, אויב אזוי גיי איך זאגן אז ס'מיינט אז אויב האסט עס אנגעהאט שלא לשם פסח, נישט נאר ס'איז נישט יוצא געווען, נישט נאר ס'איז נישט recommended, נאר די קרבן גייט זיין פסול. מתקיף לה רב ספרא האט רב ספרא געפרעגט א קשיא אויף דעם. האי וזבחת פסח להכי דידי אתא, זאגסט אז די ווארט וזבחת קומט אויף דעם, האי מיבעי ליה לכדרב נחמן, איך דארף האבן די פסוק פאר הלכה וואס רב נחמן האט ארויסגעלערנט. אמר רב נחמן, רב נחמן האט געלערנט אמר רבה בר אבוה, מנין למותר פסח, לאמיר זאגן א מענטש האט אפגעשיידט א קרבן פאר די קרבן פסח, א בהמה, און ס'איז אנטלאפן. מען האט עס געזוכט, מען קען עס נישט טרעפן, איז ער געגאנגען, ער האט געטראפן, ער האט גענומען א צווייטע, okay this is gonna be the substitute, and Murphy's law, פארשטייט זיך מען האט געטראפן די original one, so איינס איז דא איבעריג, דאס איז considered מותר פסח, שיקרב שלמים, קענסט עס נישט יעצט לאזן סתם פאשען און נעמען פאר personal use, נאר מען דארף עס מקריב זיין פאר קרבן שלמים. שנאמר ווייל שטייט אין פסוק וזבחת פסח לה' אלקיך צאן ובקר, על פי פשטות איז זייער שווער צו פארשטיין די פסוק, קען מען דען מקריב זיין א קרבן פסח פון בקר? ווייל אין פסח בא אלא מן הכבשים ומן העזים וואס זיי זענען בגדר צאן, די פסוק זאגט שה שמים מן הכבשים ומן העזים תקחו, אויב אזוי וויאזוי קען זיין בקר? איינס איז גסות איינס איז דקות, מען קען נישט סתם אזוי מישן. נאר וואס דען, מכאן למותר הפסח די עקסטרע קרבן שיהא לכל דבר הבא מן הצאן מן הבקר, ס'קען זיין פאר א זאך לדבר הבא מן הצאן מן הבקר, ס'איז איין סארט קרבן וואס קען זיין, choose your flavor, choose your choice, וועלכע בהמה ס'זאל נאר זיין, וועלכע קרבן קען מען ברענגען ווי אזוי מען וויל, ומאי ניהו, שלמים דאס איז א קרבן שלמים, ס'איז די איינציגסטע וואס קען קומען פון צאן און בקר, זכרים נקבות, מה שאין כן every other קרבן, ס'איז דא וואס קענען נאר זיין זכרים, למשל א קרבן עולה, א קרבן אשם, א חטאת פון א נשיא, קען נאר זיין פון א זכר. ס'דא וואס זענען נאר פון נקבות, רוב חטאות זענען נאר נקבות. אויב אזוי דארף מען דאס נוצן די פסוק פאר די דרשה, קענסט נישט ארויסלערנען די דרש אז שחיטה שלא לשמה זאל נישט זיין כשר. אלא אמר רב ספרא, איך האב דיך ארויסלערנען אין א צווייטע פלאץ אז א פסח וואס מ'האט געשאכטן שלא לשמה איז פסול, ווייל ס'שטייט אין פסוק וזבחת פסח לכדרב נחמן, ביסטו גערעכט גיי איך טאקע נוצן אזוי ווי רב נחמן האט געלערנט לגבי מותר פסח. דער פסוק שמור את חודש האביב ועשית פסח למצוה בשינוי קודש אז ס'דא א מצוה מקריב צו זיין לשם פסח. ואמרתם זבח פסח גיי איך זאגן בשינוי בעלים למצוה, ס'דארף אינזין האבן די ריכטיגע בעל הבית אזוי ווי מ'האט געלערנט. הוא וואס שטייט דא לעכב בין הכא והכא, דער הוא זאגט סיי ביי שינוי קודש סיי ביי שינוי בעלים אויב האסט עס נישט געטון האסט אינזין געהאט די שלעכטע כוונה איז עס פסול גייט עס זיין פסול. זאגט די גמרא okay ואשכחן זביחה איך זעה אז שעכטן לשם די בעל הבית אדער לשם א צווייטע קרבן איז מעכב, די לערנסט ארויס די שינוי בעלים פון ואמרתם זבח פסח מ'רעדט וועגן שעכטן. שאר עבודות, די מקבל זיין די בלוט, די הולכה און די שפריצן, מנלן, וויאזוי ווייסט אז טאמער האט מען אינזין א שלעכטע מחשבה פסל'ט עס די קרבן? ענטפערט די גמרא, הואיל וגלי גלי, היות די פסוק האט מגלה געווען אז סיי שינוי קודש און סיי שינוי בעלים איז מעכב ביי קרבן פסח, די דין פון שינוי קודש גייט אן אפילו ביי אנדערע עבודות, איז עס מגלה אויף שינוי בעלים אויך ביי די אנדערע עבודות, basically איך לערן ארויס איין חלק פון די צווייטע. רב אשי אמר, רב אשי זאגט נע, הואיל וגלי גלי לא אמרינן, איך זאג נישט די סברה ווייל מ'האט עס מגלה, איך דארף האבן עפעס מער direct. אלא עבודות מנלן, וויאזוי ווייס איך אז ס'דא א פראבלעם ביי שינוי בעלים מעכב צו זיין ביי די אנדערע עבודות חוץ פון שחיטה? דכתיב ווייל שטייט אין פסוק. זאת התורה לעולה ולמנחה ולגומר ולחטאת ולאשם ולאם לים ולזבח השלמים, יא די פסוק וואס מ'זינגט דארטן ביי כל קלי, פון א פסוק לערנט מען ארויס אז אלע קרבנות האט מען צוגעגליכן איינס צום צווייטן, so די שינוי קודש און שינוי בעלים וואס שטייט ביי שלמים גייט אן צו אלע עבודות אפילו ביי אנדערע קרבנות, אלע קרבנות און אלע עבודות. אבער קרבן פסח למעשה איז not mentioned אין this פסוק, this missing, this one child of the family missing. תניא האבן געלערנט אין א ברייתא די נעקסטע פסוק שטייט ביום צוות את בני ישראל להקריב את קרבניהם. דא קומט אן מרבה צו זיין קרבנות that were not mentioned אין די previous פסוק. וועלכע קרבנות האט מען נישט גע mention ט? זה בכור און מעשר און פסח. so קרבניהם גייט מרבה זיין די דריי קרבנות. און ממילא הקישו הכתוב לשלמים. די פסוק האט צוגעגליכן די קרבן פסח צו שלמים וואס שטייט אין די פריערדיגע פסוק. איינמאל איך האב שוין די היקש גיי איך זאגן מה שלמים אזוי ווי די שלמים בין שינוי קודש בין שינוי בעלים בעינן למצוה לכתחילה דארף מען זאגן לשם די קרבן לשם די בעל אף כל אלע קרבנות including קרבן פסח דארף מען זאגן בין שינוי קודש בין שינוי בעלים למצוה לכתחילה. היות איך לערן ארויס בין שינוי קודש שינוי בעלים פון פסח פון שלמים קומט אויס די פסוקים וואס שטייט ביי קרבן פסח וואס האבן געלערנט דארף איך נישט האבן ארויסלערנען די original מצוה נאר איך האב א special פסוק גיי איך ארויסלערנען אז ס'איז מעכב. so די פסוק שמור את חודש האביב ועשית פסח גייט מיך לערנען אז שינוי קודש איז מעכב ביי פסח ביי אלע עבודות, די פסוק ואמרתם זבח פסח גייט אונז לערנען אז שינוי בעלים איז מעכב בשחיטה. וכשלמים, איינמאל איך האב שוין די היקש צוצוגלייכן א פסח צו א שלמים גיי איך זאגן מה שלמים אזוי ווי די שלמים איז נישט נאר ביי שחיטה נאר בין זביחה בין שאר עבודות לא חילקת בהם למצוה די לכתחילה דארף זיין לשם די קרבן לשם די בעל הבית נישטא קיין חילוק צווישן שחיטה אדער זריקה קבלת הדם everything אף פסח לא תחלוק בו בין זביחה לשאר עבודות לעכב די זעלבע זאך גיי איך ארויסלייגן קרבן פסח פון דארטן אז טאמער האסט נישט אינזין געהאט any ריכטיגע כוונה נישט נאר ס'איז נישט לכתחילה נאר ס'איז אפילו מעכב פארוואס משום שנאמר ווייל ס'שטייט פסוק אלו היא ווייל ס'שטייט שוין אלו היא וואס שטייט ביי קרבן פסח וואס רב ספרא האט ארויסגעלערנט אז מחשבה שלא לשמה פסל'ט די קרבן למה לי איך קען עס דאך ארויסלערנען פון שלמים אויב אזוי וואס שטייט די ווארט היא כדתניא אזוי ווי מ'האט געלערנט אין א ברייתא נאמר בפסח היא שטייט די ווארט ביי פסח שטייט די ווארט היא בשחיטה לעכב צו זאגן טאמער האסט אינזין געהאט נישט לשם פסח איז עס שלא לשמה איז עס פסול אבל אשם לא נאמר בו היא ווי שטייט די ווארט היא ביי אשם? אלא נישט ביי שחיטה, לאחר הקטרת אימורין, מען רעדט דארט נאך מקריב זיין די אימורין. נאר והיא עצמו, דער קרבן אשם אליינס, שלא הוקטרו אימוריו, טאמער האט מען בכלל נישט מקריב געווען די אימורים, כשר איז דער קרבן כשר. מקריב זיין די אימורים איז נישט מעכב די כפרה פון די קרבן. so אויב אזוי קען נישט זיין אז אויב האסט מקריב געווען די אימורים שלא לשמה זאל דער קרבן זיין פסול. so דער ווארט היא וואס שטייט ביי פסח קומט אונז מגלה זיין אז די היא וואס שטייט ביי אשם איז נישט צו זאגן אז ס'פסל'ט שלא לשמה, דאס איז די reason פארוואס ס'דארף שטיין די ווארט היא ביי קרבן פסח, in other words, דווקא ביי קרבן פסח ווי ס'שטייט די ווארט היא לגבי די שחיטה, דאמאלס זאג איך okay די היא קומט מעכב צו זיין, טאמער האסט אינזין געהאט א שלעכטע מחשבה ביי די שחיטה גייט עס זיין פסול. מה שאין כן די אשם וואס שטייט היא ביי די הקטרת אימורין א much later state, ווייל הקטרת אימורין אליינס איז בכלל נישט מעכב, קען נישט זיין אז די היא וואס שטייט דארטן קומט עס צו זאגן אז ס'איז מעכב ווייל טאמער האט מען נישט מקריב געווען די אימורין איז anyway כשר. גיי איך נוצן די ווארט היא צו זאגן אזוי ווי מ'האט געלערנט אויף ה' עמוד ב'. On that note, have a wonderful evening, thank you for listening, sorry for the short share. Somewhat.